Anai kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai, ta ƀuh lŏm ta ƀơi ră anai hmâo tơlơi rŭng răng hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt. Yua anŭn met wa, abih bang ta hyu tơkrah lan, ƀôdah ta prăk pơdih, prăk pơnai hiư̆m pă ta ƀuh mơ̆ hă. Kơ tơlơi ƀu mơak, kơ sang anŏ rơngot yua kơ plơi pla kơ ta rŭng răng. Sĭt nik tơlơi anai tui ta ƀuh, ta thâo. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ ƀu ƀuh, ƀuh sel đôč. Yua anŭn tơlơi anai hlâo kơmơi kiăng kơčưm, tơlơi ră ruai. Hơdră anai lĕ pơdah kơ tơlơi ană ƀôn sang đuaĭ hyu kơdŏp. Lĕ ană ƀôn sang tơčŏk hia, ană plơi pla, tơ ur đom nư kơ Yuan. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tlaih čun ayŏng adơi ah. Blung hlâo mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi amĭ ama plơi pla, ƀôn sang anih ta jĕ. Ƀing ih krăp lăng asăp mơi pơdŏng blŭ, ră ruai asăp mơ̆ng anih ƀôn pui plơi ataih. Dega News, mơ̆ng anih čar Thái Lan anai, thư tar ƀar lŏn ala, brơi ta ih ƀuh klă, lĕ thâo pơmĭn hăng abih bang. Yua anŭn tơlơi anai abih bang ayŏng adơi amĭ ama. Rơngiao mơ̆ng tơlơi mơ̆ng thư kơ tơlơi pơhiăp mơ̆ng ta kơt ôh, mơi djru tơ ih, dŏ kơnăp tap rơngot hning, dŏ lŏn ala arăng mă. Mă pơdai arăng gŏ, kyâo pơtâo, abih kơ Yuan mă. Laih dơ̆ng tơčŏk hia yua kơ đom nư Yuan dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai, abih bang ta lu kơ ƀuh tơlơi pơmĭn sơkiăng. Laih dơ̆ng pran jua, hil nač kơ Yuan sa ƀu thâo nung ngă ôh. Yua hơget lĕ, yua dah pran jua met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ lu tơlơi kơƀah. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn ta lĕ hiư̆m pă ta hơdip. Arăng dŏ sang ta mơ̆, hma ta mơ̆, plơi pla ta mơ̆, ta lĕ đom nư arăng dơ̆ng. Ta hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆ tơ anai hă. Yua mơ̆ng mơi hmâo tơlơi pơmĭn anai yơh, ayŏng adơi ah, amĭ ama plơi pla mơi đuaĭ čar arăng, mơi ƀu kiăng ôh, ngă hlŭn. Yua anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi anai mơi ƀuh lŏm ta ƀơi lŏn ala anai. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, laih dơ̆ng tơlơi đăp năng ôh. Hiư̆m pă ayŏng adơi ah, abih bang. Hơnai rĭm mơnit mông tơpul kơmơi hyu đuaĭ hyu tơpul bruă, mă bruă mơthưr kơ tơlơi arăng tơjuă kơ ană ƀôn sang. Kiăng ih hmâo pran jua thâo gum gôp. Anai kơ ƀuh lŏm ta tơpul kơmơi đuaĭ hyu anŭn. Hiư̆m pă. Huĭ, huĭ kơ tơnap, huĭ kơ ruă, lĕ huĭ kơ dleh, huĭ kơ sang krư̆ yơh tơ ih huĭ. Anŭn tơlơi anai ƀu hmâo pô hlơi ôh, pơtlaih ta ayŏng adơi ah, plơi pla. Ta pô, pơtlaih ta pô mơ̆n. Anŭn mơi dŏ pơ rơngiao, mơi dưi ngă, mơi pơdah hră tŭm hră mơar, tŭm video ƀing ih hmâo brơi tơ mơi. Laih dơ̆ng mơi brơi pô mă bruă ƀôn hơkŭm prŏng, Yuan pia pô tòa án tối cao. Mơkra brơi kơ bruă kơ ta pô. Samơ̆ ră mơi hmâo laih kơ tơlơi tŭm tơlơi pơhing. Tŭm arăng ngă sat, tŭm arăng pĭ pet, tŭm arăng mă lŏn ala. Samơ̆ trŭn tơña kơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta lĕ hiư̆m pă lĕ ƀu hmâo ôh. Ƀơi anai tơlơi. Hơget lĕ kơmơi lĕ kiăng tơlơi lĕ, yua dah abih bang bruă. Pơhiăp Yuan ñu lĕ ông nội gà bà nội vịt. Yuan ta thâo mơ̆, tơlơi ông nội gà bà nội vịt mơi thâo ƀing ih dŏ hăng tơlơi mơneč Yuan. Rơnŭk hlâo tơ djơ̆ yơh, ih lĕ. Tăp tăp, huĭ arăng ngă sat. Rơnŭk anai arăng tơ mă bruă anŭn mơi kiăng ih hiăp hăng tơlơi tơpă yơh. Rơngai, ƀing ih khŏm lĕ kơ tơlơi rơngai mơ̆. Anŭn plơi pla. Ka ƀu rơngai, ih khŏm lĕ ka ƀu rơngai mơ̆n. Anăm pơdŏp ôh abih bang ih lĕ ƀuh. Hă anai lah kâo lĕ ka ƀu rơngai. Pơ ki kơ tih anŭn ƀing ñu kơ lĕ hĭ, pơ Mi kơ lĕ pơ Prăng tih. Mơ̆ng anŭn anai, Yuan dŏng mơi, Yuan pơdjai mơi, Yuan krư̆ mơi. Anŭn čang čĕ mơi lĕ rơngai yơh. Rơnŭk đưm phara hăng rơnŭk anai ayŏng adơi, plơi pla. Rơnŭk anai mơi kiăng ih pơdah abih bang wơ̆t. Jring jrai đe pơhnal wơ̆t Mi dŏ Prăng dŏ truh. Nao pơ anih. Lŏn tơpơngư ta pơ ta khŏm hiăp hăng tơlơi sĭt nik. Ta anăm hơngah ôh kơ tơlơi anŭn. Ta anăm dŏp ôh. Anai arăng tơña ta lĕ ƀuh bruă anai hmâo ôh, bruă arăng ƀu djơ̆ bruă mơi ôh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Anŭn mơi thâo ƀing ih dŏ ƀơi kơnăm tap, mơi djơ̆ mơi ƀu thâo, mơi thâo. Yua dah kâo pô kơ găn laih. Samơ̆ đưm đă ră hlâo dih lĕ, arăng mă bruă mơ̆ng tơlơi, tơ hmâo asăp ôh. Hmư̆ mă asăp đơi tơ hmâo rup ôh. Ră anai hmâo rup laih ƀuh arăng čăm. Ƀuh arăng nao wai pơ hma, tui lơm lơ 2 blan 11 mơ̆n dih. Pơrăm brơi dih anai mơ̆n lơ 6, lơ 5 đôč anai. Pơ ta arăng ƀuh tơlơi ană ƀôn sang ta ñu huĭ. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ăt tơpơdăp mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ih hăp pran jua, khŏm pơdah đĭ abih bang. Pô dih tŏ, pô dih tơña ih khŏm ruai sĭt tơlơi anŭn. Hăng tơlơi gêh găl. Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan, abih bang brơi yua dah arăng ƀuah tơ ñu. Arăng laĭ tơ ñu, hăng bruă mă kơ tơlơi mơnuih lŏn ala Việt Nam. Anŭn ñu laĭ anai. Ayŏng adơi. Akŏ ñu mơthưr Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc điều hành trong luật thực hiện bộ luật tôn giáo ở vùng Nam Á, Đông Nam Á, trong đó đặc biệt ở vùng Tây Nguyên, Việt Nam, Việt Nam. Anai ta ƀuh laih, kơ tơlơi anai. Anŭn ñu laĭ chúng tôi thực hiện điều đó với người Việt Nam, không quan trọng người Việt Nam đó là Việt Minh, Việt Cộng. Các bạn biết điều đấy là những người lính như giàu Việt Nam, miền Nam, miền Bắc, miền Bắc, hlâo dih. Hiện tại chúng tôi chỉ quan tâm đó là những người Việt bị bắt bớ. Anŭn ñu tơlơi arăng mă bruă arăng pơkah ƀu thâo ƀôdah miền Bắc, ƀôdah miền Nam, ƀôdah anai dih arăng kiăng mă bruă tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, yơh đa. RFA cho, anŭn kâo pơdah dơ̆ng. RFA cho biết đó là những gì chính phủ Hoa Kỳ đã làm phải cần làm. Còn chính phủ Việt Nam thì sao? Chính phủ Việt Nam xử lý những thông tin mà chính phủ Mỹ cung cấp như thế nào? Anŭn anai tơm thông tin Mỹ cung cấp tơ ñu, bruă kơ̆t ñu ngă anai. Anŭn ta thâo. Thông tin Mỹ lĕ brơi Việt Nam, brơi thực hiện kơ bộ luật tuyên ngôn, bộ luật quyền con người, bộ luật bình đẳng. Anŭn yơh. Bộ luật tuyên ngôn, hiư̆m pă, bộ luật tuyên ngôn lĕ tất cả mọi người sinh ra ñu lĕ đều có tự do và bình đẳng. Anai yơh. Samơ̆ Việt Nam ñu thực hiện yơh bộ luật anŭn. Ka hmâo ayŏng adơi plơi pla. Tơdah ñu thực hiện lĕ thực hiện bằng đảng trong nội bộ tơ ñu đôč. Người dân với người dân chưa bao giờ có quyền đấy. Yua anŭn. Laih dơ̆ng hmâo. Dah hơnai quyền Việt Nam hơnai được tự do, tự do tín ngưỡng, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp, tự do biểu đạt, tự do biểu tình. Anŭn tơlơi brơi mơi brơi tơ ih thâo kơ tơlơi tự do biểu tình, tự do biểu đạt. Tự do lĕ, tự do kơ mơ̆ng tơ ñu brơi, anŭn tự do. Tơdah ƀing ñu ƀu brơi ih ƀu dưi tự do. Tui hrơi tơm brơi lăm lơ 1. Ană ƀôn sang gah anih ƀôn huyện Krông, gah Đắk Lắk tih, ƀôn Chuê, ƀôn Kôl Mleo, hmâo mơ̆. Tơlơi đaŏ, ñu hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ, tơlơi đaŏ kơnuk kơna brơi yơh. Anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh lŏm ta. Tơlơi đaŏ ñu lĕ kơnuk kơna brơi kah ñu brơi đaŏ, kơnuk kơna ƀu brơi đaŏ ñu brơi ôh. Yua anŭn kâo brơi tơ ih hmư̆ âm thanh anai lĕ, tơlơi asăp anai, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Ƀôn sang ta thâo kơ tơlơi anai. Pơčah. Anai, hmư̆ yơh anai. Ƀuh yơh. Mơi ayŏng adơi ah. Nah, ƀuh yơh. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆, ñu lĕ hiư̆m tôn giáo anai kơnuk kơna tŭ ơi yơh. Ih ƀuh yơh. Pơ lĕ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Tất cả tôn giáo yơh lĕ đều bình đẳng trước pháp luật. Anai hiư̆m pă, bình đẳng mơ̆? Tui ih hmư̆, ană ƀôn sang hiăp, ană ƀôn kơmleo hiăp anai. Ih ƀuh ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi ƀlŏr kơ ñu pô, kơ djai ñu pô mơ̆. Anŭn tơlơi anai tŭm klôm kơ mơi kiăng ră ruai anai. Hăng tơlơi ih ƀuh klă. Lĕ ană ƀôn sang ta đaŏ ñu kăn brơi mơ̆. Lĕ ană ƀôn sang ta nao pơ hma ñu kăn brơi lŏm mơ̆n. Anŭn mơi brơi tơ ih hmư̆ asăp gah anih Dak Lak mơ̆. Kơ tơlơi yua kơ lŏn ala ñu kiă kriê amăng krah hma. Lĕ tơ ƀu brơi kơ nơ̆ng hma ôh. Anŭn bruă ñu rŭng lĕ, brơi mơi brơi ih ƀuh klă. Kơ tơlơi anai. Ơ, đây. Lăm lơ 1 blan 12 anai. À, pap ñu lơ 1 blan 11 anai. Lơ 2 blan 11 anai. Thŭn 2022. 4 mông klăm. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Ană ƀôn sang ta ngă hma ñu kiă pơ hma mơ̆, rơnŭk anai rơnŭk rŭng răng ta ñu. Thì này cái đường đi. Đang làm huyện này. Cái đường được ấy. Ừ, nhà nước, đường tắt là tắt nhà nước. Nhưng mà chỗ của tôi. Ê, ƀuh yơh. Đây này, công an hết này. Ừ, công an số này. Lŏn nhà nước ñu lĕ ƀuh yơh. Pơ ană ƀôn sang ta hơdip păng pui ƀơ̆ng lŏn, lŏn nhà nước, pơ ană ƀôn sang ta čih hma. Leh dơ̆ng nao dŏ pă. Čih hma kiă kơ hma, ƀu đaŏ Ơi Adai, ăt ñu wai pă đaŏ Ơi Adai, kăn brơi ta đaŏ lĕ mơ̆. Nao ngă hma, ƀu brơi ta ngă hma, kơ ta kiăng hơdip dơ̆ng lĕ. Yua anŭn mơi brơi ta ih hmâo pran jua, ih khŏm pơdah kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ayŏng. Mông anai hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi pơđung đĭ, hăng